Kóp waqıtlardan beri usı jerde, 46-jılı tuwılǵanman, sonnan beri usı awılda jasaymız. Biziń awılda jasaǵalı beri usı jol máselesi júdá qıyın edi. Awılǵa kelsek, skorıylar kele almaydı. Balalar batpaq, mektepke 5 kilometrden artıq jerge qatnaytın edi. Házir jollarımız árawan boldı. Men Shomanay rayonı hákimiyatına, Joqarǵı Keńeslerine múrájat etip edim. Múrájatım orınlandı. Minekey, aydın jol boldı. Bul orınlanǵan Joqarı Keńeske, hákimiyatqa, barlıǵına raxmet aytaman awıl turǵınları atınan. Minekey, biziń jollarımız jaqsı boldı, keleshegimiz párwan. Raxmet, saw bolıń hámmeńizge. Burınǵı dáwirlerden házirgi de, burınları bul jerlerge batpaq edi, jol shań edi, mashinalar kele almaytın edi. Házir toy-merekege de júdá jaqsı bolıp qaldıq. Toy-merekesi jolda qalatın edi, mashinalar úyge kele almaytın edi. Birew-birewdiń úyine barsaq, dasturxan qushaqlap, batpaq dizeden bolıp júretin edik. Jawın, qar, jawın boldı, toy-mereke boladı awılda. Solardı, minekey, hár bir awıldıń úylerine shekem aparıp qoyıptı. Minekey, házir 500 metrdey jerdi ońlap berdi. Bul basshılarǵa raxmet. Awıl jaqsı, qala menen teńlestik, gaz, svet, vodoprovod, hámmesi bar. Qala menen teńlestik, Quda qálese. Men házirgi jaslarǵa júdá shúkirshilik etiw kerek. Sebebi bul awıl házir júdá jaqsı, minekey. Prezidentimizge kelip mıń qatlı shúkir, raxmet. Kreditler berip atırıptı. Jas semya balalarǵa 2 gektardan jer berip atırıptı, eger de isleytin balalar bolsa, múmkinshiligi bolsa, solarda barlıq múmkinshilik tuwdırıp qoyıptı. Biraq jaslar sonı islew kerek. Tilegim, barlıq waqıtlarda miynetten qashpaw kerek. Miynettiń túbi ráhát, ráhát boladı. Bizler waqıtlarında, barlıq waqıtlarında barlıq joqshılıqlardı kórdik, zaǵara jedik. Házir barlıq toqshılıq, toy-mereke shashın, aspanımız ashıq boladı, júdá jaqsı. Meniń tilegim, miynetten qashpay jumıs islew kerek bolǵanı. Hám joqarı oqıw orınlarına pitkerip kelsin, máyli awıl xojalıǵında islesin, túbinde miynet, miynet túbi ráhát boladı.